Le, vawizan Pathien lunginsietna zarin hun ṭha tak el pek ei um nawk a. Saipum Joint Ministry Online Worship Service program hmang nawk thei a mi ṭhuoitu ei Pathien chu inpakin um sien la. Vawizan hun neitu dinghai suklangna hang nei hmasa zawk ka tih. Inkhawm kei ṭhuoitu hi Tlangval Robert Lalramhmun, kei tuta ngir mek hi ka ni a. Solo hla sakna hun hmang pektu dingin Lalsandam ning a ta. Pathien thucha mi hril pektu dingin Upa Zokung a ni ding a nih. Ei inkhawmna mi kei ṭhuoitu dingin Pathien thu thienghlim tiem langna hung nei ka tih. Rom lekhathawn bung 1-na chang 21-na le 22-na. Pathien hre zing sien Pathien angin an chawimawi naw a, lawm khawm an lawm bawk nawh. Tep lo mei mei an ngaituo lem ta a, an lungril invet chu a hung inthim ta a, vara inngai siin invet an lo ni ta a. Lalpan ei chan senga tharim lo ni sawm pek raw se. Amen. Pathien ei hriet a, amiruokchu Pathien angin ei chawimawi naw a. Ama a lawmna khawm ei nei tlawm tir tir ta lem ni hin an lang a, ei tulai khawvela tep lo mei mei ngaituoin hun tam tak ei hmang ta a. Ei lungrilhai a hung invet tak lei hin, Pathien kuom tieng kir a, Pathien ei hrietnahai hi sukdik nawk zuol dingin a thar takin Lalpan ei chana mal mi sawm pek raw se. Amen. Le tuhin hla sak rawngbawlna mi nei pektu dingin Lalsandam hang fiel sunzawm nghal inla ṭha ka ti e. Le Pathien inpakna hla mi hlan pektu Lalsandam chunga lawmthu ei hang hril sien la. Tuhin Pathien thuchah hriltu ding ei upa dit tak, Upa Zokung, hun la dingin hang fiel ei ta. Ama hin vawizana ei thilpek chawikhawmhai inhlanna mi nei pek nghal sien la. Chun hun tawp chen aman hun a hung lak ta ding ni sien la ṭha a tih. Ei Upa Zokung a hun hlu tak chang dingin ei hang fiel sunzawm nghal ni raw se. Le, vawizanin lawm um ka ti khawp el a hi. Thuhma tawi teng nei ka nuom a. Le, ei message hung hung hril khel naw ei ta nawk te chu. A hril hung chu la hril ei ta. A vawi khatna la ni bawk a. Ei hma ṭawng hung hril tum ei ta. Hi lawm um ka ti khawp el a. Ei upa lai hung, upa junior tak le, tling naw tak el. Ṭhatna le felna reng hung nei lo. Hi hun tak Zion Ministry Saipum hai la, ditsakna insang tak el. Ei mi hung pek hi lawm um ropui ka ti a. Hmasa lawmthu ka hril ni sien la. Ne, tulai ei khawvel boruok hieng ina COVID-19 hripuiin nasa takin a mi nuoi a. Mizoram chu taka chun ei nuom angin worship service, Pathien thu taka inpawl tlangna le Pathien thu taka ringtuhai ko hlimna khawm ei nei thei ta naw a. An pakna hla saka hlim taka ama inpaka chawimawi thei ta lovin ei ni a. Nasa takin sawrkar a mi keithuoitu thuhnuoia umin, SOP le iengkim social distance dan ei zawm naw thei si naw a. Chu hnuoia chun Christian hai nasa takin hnaw chepin COVID-19 lei chauha ei hang um hi poi ei zuk ti a, na khawm ei zuk ti a. Chuleiin vawizanin thil ding tam tak a um a. Sermon ding khawm, amiruokchu a reng lam khan hun naw mei ni a. Sawt hun hmang hun naw mei ni a, sawt tawpa minute 20 hun hang hmang tum ei ta. A ṭha, ṭha ka ti e. Le, ei hun nasa taka ei pawh hun ni sien la ei thawlawmhai Pathien kuoma inhlanna ei nei hmasa ei tih. Ṭawngṭai ei tih. Hmangaitu kan Pathien, kan Pa chungnung tak, iengkim thaw thei vana mi, i lunginsietna le i ṭhatna, i zangaina hai kan hei dawng a. COVID-19 hripui inleng lai khawm ni sien la, vawizan hin Saipum Zion Ministry chun Lalpa, a ni ta, i thu taka inpawl tlangna nei dingin Lalpa ruot program an lo siem a. Chu program chu vawizan hin hmun le hun indik taka ṭan theiin nangin hun ṭha, hun lawm min pek a. Lalpa, hratna thara min thuom thar leiin kan lawm a. A hmasa i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, vawizan hin kei khawm hi tling naw pumin i thu tak hril dingin thlu ding kei um a. Lalpa, vawizan i thutak, i thuhring hi tulai kan khawvel buoina kara hin Lalpa, i thutak ropui tak chu hi Joint Ministry member hai, i thutaka inhniktuhai ngai, Lalpa, lai hin nangin i thutak chu puong suok lem dingin Lalpa, i kut thei ka hun kan hlan che a nih. Lalpa, chu khela hi kan hung khawmna chu Lalpa, i rama rawngbawlna ding tiin thawlawm kan hung chawi khawm a. Lalpa, hieng thawlawm kan hung chawi khawm hai Lalpa, a nih, a hmang ding dik tak a hmang a nih a. I ram ta ding le Lalpa, i Joint Ministry ta ding khawma hlawkna ropui tak a ni theina dingin i kut thienghlima Lalpa Isu Krista hmingin kan hlan che. Amen. Amen. He vawizan hin, ne voi tuk khan, Hmar Lazar kim han mu phone a. An naw ni hun khawm a ngai ding a nih, hung ti nawk thut lei khan. Kei khawm machine-a fe ding ka lo siem hmang ta. Amiruokchu ni e, a ṭha ieng khawm um sien la. In mi hang ruokna, in mi beiseina khawm sukhlawtling ei tum ding a na. Tiin, kei khawm vawisun chu ka sawl ve a chu. Amiruokchu ei mawphurna in mi hang pek tak si khan chu, mawphurna hlen lo upa ni kha ka nuom bik si naw a. Kha lei khan, Pathien kuoma ṭawngṭai zing tumin, in kuoma ni lai vang chu ṭawngṭai hai lo um ropui ka ti a. Le, ne tulai ei hripui in kohranhai khawm a huhovin biekina a thutak ngaithla, inpâk ngaisak a, hlim taka insukha inmut chawk tawn theina hun khawm ei nei ta naw a. Beramhai khawm ei tla, ei tla, tla, ei tla dum. Nuom mani lam senga, hang han sin ei thaw a, ei pe ta. Ei kohranhai khawm, ei kul khawm, ei hnu a hle ding ei thei ta. Chuong ni leiin tulaia ei do tak Covid indona tieng pang ti hi tawite hang hril ka ta chun, nun tam tak nei ka ṭul zie, a poimaw zie ti khan hung sunzawm nawk ka ta. Ṭha ti e. Le Timothe lekhathawn pakhatna, aw, pahnina, bung 2, chang 3, chang 4 chen hi ti mei ti. Pathien thu thienghlim ti min lo ngaithla mei ti. Krista Isu sipai ṭha tak angin rinum mi tirpui ro. Sipaia um dinga thlangtu chu a suklawm theina dingin sipai tukhawm indo laiin hi damsung khawsakna hin an sukhnawk ngai naw. Lalpan a thu ei renga chan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ne, sipai, Lal sipai, Krista sipai tieng pang hieng hril tum ding a na. A ni ngei hi, ringtuhai khawvela insung hin harsatna tam takin a mi hang nuoi ṭan ta. Hi a thu thienghlima Bible-a hin ei hmu vawng a, um sa vawng a na. Chuleiin harsatna tam tak ei hang tuok ṭan a, tuhin ei hang tuok ṭan a. Hripui ei hang tuok a. Boundary ram le rama ei buoi bawk a. Ramria. Chu chau khawm chu ni lo, a sawrkar ei lo buoi bawk a. Nasa takin. Hi Covid-19-a inthawk hin, Covid-19 nin a mi bei ta. Natna ṭibaium tak a nih. Hi taka inthawk hin Covid-19 a mi bei leiin Krista sipaihai Lalpan a mi thlang tahai, a mi tlan sa tahai, a mi tlan tahai, a thisena a mi chawk tahai. Hi Covid-19 hri leia Lal sipai ei nina tak hnungtawl ding le, chau ding le, beidawng ding ei ni naw ti hi vawizan hin hril met kan nuom a. Chuong ni leiin Krista a mi thlangna san tak iem a nia. India sipai khawm sipai a lak ding chun, mi hrisel ṭha, mi fit for a dit a nih. A san chu harsatna tam tak thla 12 training a pek ding a na. Chutaka chun harsatna tam tak a tuok ding a nih. Mi hrisel naw chun chu thaw ngai naw um naw. I surrender, samarpan hman naw. A Hindi tak surrender, samarpan. A kha ngai kha a ni chu. Chuong bawkin eini Krista sipaihai lem chu Hi COVID-19 hi mi tam takin China thu an hung suok a, China an inkhawm a, an inkhawmna thawkin, an sang thawk khan hung suok a ni te ho, ti ti vel na le media hrang hrang khawm ei hmu a nih, WhatsApp-a ei hmu. Amiruokchu, a kha China hai siem suok a ni naw ni hi. Hi COVID-19 hi. Lalpa remruot Pathien iengkim thaw thei hnuoi le van siemtu, khawvela roreltu a remruotna tak hi. Vawizan hre thar hmasa la ka nuom a, ei hre ta sa chu a nih. Chutaka chun hi COVID-19 hi ei do dan ding chu sawrkarin ruohmangna a siem a ta, iengkim fel thlapin a siem a. Ei fe zing a, ei khawtlanga VLTF fel tak tak el mi kei ṭhuoitu ding, Village Council hai le, YMA le, ei nei bawk a. Chu chu iengkim sawrkar an thawkin iengkim thu hang tlung pei hang han ei fe dan ding hai. Hang han. Thlak thut, thlak danglam thut. Iengkim quarantine khawm ni sien la, home quarantine khawm ni sien la. Thlak danglam thut, thil hai khawm kha. Ei Kolasib District, che che ta thawkin hang han. Ei hang hmu pei ta. Chu lai chu COVID-19 ei do a, sawrkarin a mak a makin ei buoipui a, khawtlang, ei khawtlang ṭhuoituhai. Kha lai zing khan nikum a inthawkin tukum hi kum hnin nawk ding a ni ta, October ei kai nawk ta. October ni 9 ei kai nawk a ni ta. Chu lai zing chun kohranhai chu inkhawm thei lovin, Krista sipaihai ni ta bawk ni ta si kha inkhawm thei lovin ei um tlawk tlawk a, mani ning ning ei khawsa ei ta la. Bible khawm ei tiem pei rak ta naw. Hla khawm ei sak pei ta naw, mani a. Sungkuo maicham, sung inkhawm khawm ei thaw rak naw a nih, tam tak chu. Keini hung, keini hung kan ni thaw. Tu khawm indem thei le, hrilse thei bik ei um chuong naw. Amiruokchu eini Krista a min tlan ta, Krista sipai chu. Krista Isu sipai ṭha tak angin ringum mi tuorpui ro. Sipaia um dinga thlangtu chu a suklawm theina dingin. Sipai tu khawm indo lai hi dam sung khawsakna min sukhnawk ngai naw chu. Hi COVID-19 le insukhnawk ding le, COVID-19 le a pusi ding le, beidawng ding ei ni naw ti hi Krista sipaihai ei va chieng thar a va ṭul deu ve zan. Beidawnga ei hnam kun tlawk tlawk a inkhawm thei ta naw a, ei lungrila hla hung a, hla kan hung pawl thar a, Thlarau Thienghlimin, annawleh Bible chang ṭha tak takin a hung pawl thar a, chu khawm chu mipuihai lai le, kohran mipui khawm ei hril thei ta, ei ni a, ei sie a, ei sie ṭha. Hril dan um bawk naw bawk a. Harsatna tam tak ei tuor lai zing khawma, ei hnam kun tlawk tlawk a, ei ngaise rawng rawng lai khawma, Krista sipai, Lalpa sipai dinga a mi thlang. Hi khawvel sipai anga, a mak a maka silai kawi fai a, nawt fai a, kap lo chi automatic intik lai khawma se thei ta lo silai kha. India silai hai chu nga silai ṭha khawm ni sien la, automatic rifle khawm ni sien la, LMG khawm ni sien la, MMG khawm ni sien la, carbine khawm ni sien la. A se thei vawng, tui ei fak se thei vawng. Hnuoia hmang thei vawng. Amiruokchu eini chu Krista sipai dinga a mi thlang ta. Hi khawvel thlipui le lirnghing, natna khawma a hne ta naw. Chu kawltuhai, chu changtuhai, chu neituhai chu ei ni ti hi. Vawizan hre tharin lai ang nuom a. Se thei ta lo. Hi ei taksa hi chu hmang ding a ni hrim a. Se ding a nih a. Amiruokchu ei hringna tak Krista le Krista chungtienga thawka hringna a mi pek ei inṭawmna ei nih a. Krista le ei inzawmna tak kha. A kha chu a chak thei ta naw, se thei ta naw a nih. Chu neituhai chu ei vang ni, ei ka hre ta. Pastor Elson Zethe, Saiphai a mi hang, a hla phuok hang, tulai ka lungrila hung lang. Iengtin am zuk ti ta kha. Mi sang tam tak kha tlantu hre lova, muong taka nun an hmang laiin, Pathien hring Krista hmutu le changtu ka lo ni el hi chu ka va lawm ngei aw. Ei vang nei hle. Khawvela hin mi a sing a sing a sang a sang tam takin Lalpa Isu Krista tlanna sin hi an hre naw hrim hrim a. A chu ni ring nawtu le ringtu kar hlatna chu. Krista sipai le Krista sipai naw, khawvel sipai kar hlatna chu chu chu. Chu a ni leiin ei vang nei a ei ni. Amiruokchu harsatna hripui khawm ei tuok ding a na. Chu chau khawm chuan le hrisel nawna khawm a mi tlang bawk ding a nih. Chu tak chu a nih. Sam number 119 chang 71 ei tiem chun, Sukrinuma ka lo um hi ka ta dingin a ṭha a nih. Hi thuruthai chu kan chuk theina dingin tangka le rangkachak sang tam tak nekin i dana bau suok hi a ṭha lem a nih chu. Sukrinum a ti hi Krista hmel ei hmu chieng theina dinga, Krista Thlarau Thienghlim ei tuok thei zing dinga sukrinum ei lo ṭul hlak a ti mihriemhai. COVID-19 khawma mi sukrinum hi te Lalpa remruot a nih. COVID-19 khawma mi sukrinum a ta, COVID-19 naw khawma natna dang khawma, cancer khawma, annawleh thil dang dang khawsikpuihai khawma, hrisel nawna khawma ei rinumna um ding a nih. Amiruokchu khata khan nun tam tak a hang pakai hai ta. Nun tam tak nei dingin Lalpan Krista sipai dingin a mi thlang ei ni tlat leiin, kha nun tam tak kha hun khan ei hmang thei a va poimaw de. Harsatna ei tuok khawma Lalpa ropuina, COVID-19 a mi tuom lai zing khawma Lalpa ropuina. A va ṭha ṭek ṭek ta, harsatna ei tuok lai khawma Lalpa ropuina ti thei, amen, hallelujah ti thei pei. Krista sipaihai chu ei mawphurna a ni tlat a nih. Harsatna taksa ram tuok hlak inla khawm, nakin huna lawmna, lawmna a mi hmu ding a nih, hlimna le lawmna ti hi ei hmabak a ṭha em a ni naw. Chuleiin ei Pathien thu hi ngun taka ei ngaituo a, ngun taka ei thlir hi a hun ta le hun hung ta ringtuhai hi. Chu a ni leiin Krista Isu sipai ṭha takhai chu harsatna le beidongna, rinumna tam takin tuin a mung bei ṭan mek a. Hi COVID-19 in hung reng a ta, ti ei ti. A rei che naw deu khawma thil dang iemani pek chu hung invawr dawk nawk ding a nih. Hun hnuhnunga chu maw, ṭahai tlang ta, singkhaw leia inhning a ta, ram le ram indo an ta, hnam le hnam ei thaw mup mup tak tu chu. Amiruokchu chu lai zinga chun Krista ro ei bawlna le Isu Krista hnung ei zuina Thlarau Thienghlim chungtieng a thaw ei hriettirna kha einia a um ta tlat silsina kha, kha inchikna silsina kha, chungtieng panga mi kha Thlarau Thienghlim a khan a mi sukhuoi an ta chu ti. Ieng anga natna ṭibai um le harsatna khawm lo ni sien la, Lalpa, i ropuina dingin i remruotna lo ni ngei te. Pathien hmel, Isu Krista hmel an lang hlak an ti te. Ta khan Tirko Paula'n ieng am a ti a, ka hrat naw lai tak, ka hrat lai tak a ni ti chu. A kha um thei ni chu te, Thlarau chu. Chau ngawi ngawia beidonga inlam kuna, insung khawsak harsatna le amani thil dang dang ei chau thei, khawvela leng ei la na. Chu lai zing khawm chun Isu Krista, hla siemtu chun rinum thlemna ka tuor laiin, hling ka ken hawl vel lai lungril taka ka ngaituo. Lalpa, i mi ngaituo. A va ṭha de aw. Eini chu harsatna le beidongna ei tuok met a, inkhawm khawm ei pei naw ta. Harsatna le beidongna ei tuok tam po le Krista einia an lang a nih. Krista mi kei ṭhuoi nuom dan le Krista einia thu a hril tum dan Thlarau Thienghlim. Inhawi taka hlim, inhawi taka Krista hnung zui thei an naw khawvela hi ringtuhai. Harsatna tam tak fe thleng a, harsatna tam tak le beidongna tam tak khawm ei fe thleng ding a nih. Rinumna tam tak tuorin Lalram Krista ei ta dinga buotsai chungtieng Jerusalem thar khi ei tlung ding a nih ti hi vawizan ei hril sa bawk a. Chuleiin hi COVID-19 leia harsatna ei tuokhai po po hi ei khawm thei ding an ta, zinga khawma Pathien ni hmasa khawm ei khawm ta ṭhen lem chu. An pakna hla sakin a hlim takin hla inmut chawk tawn thei naw la khawm Lalpa ta dingin, zinga chun hang inhmang thar nawk inla, hang insukhrat thar inla ti hi ei hang nuom a. Leviticus bung 7 vel, chang 13 ei en chun, maichama chun mei chu hring zing a ta, thi ding a ni nawh, a ti. Chu Krista sipaihai sin a ni. Maichama chun mei chu hring zing a ta, thi ding a ni nawh. Krista maichamhai, Krista ta dinga maicham, a remtuhai maicham neituhai ei ni tlat ta leiin, mei kha, Thlarau Thienghlim mei kha eini a chawk zing a. Mihai eini an hung pan a, eini an hung hnai a, mihai ta dinga hlimna, lumna an nei theina ding chun ei nia maicham ei suk chuk zing a ngai, ei ngai, leng sien la, khawi a tia thaw ṭawk ṭawkna nun kha taima taka hi khawvela harsatna tam tak tuok hlakin la, beidawng tuok hlakin la, Krista le ei nia, Krista a cheng zinga Krista sipai ei nina, Lalpan thaw dinga mi pek, training dinga mi pek, harsatna COVID-19 do dan chungchang khan a lo tlung ding a lo ni hrim a nih, ei chu. Amiruokchu Lalpa i hmingin hadam takin ka tuok thei e. Mihriemhai ta dinga Lalpan ei ta dinga tlanna sin a hung thaw a. Harsatna po po le a van ropuina maksana, maw, van silfen hlipa, hnuoi silfena inthuoma, Isu Krista nang le kei ta dinga tlanna sin a hung thaw ding khawvela a harsatna tuok dan a ei ngaituo a, ei hrim vong. Tuhin Christmas ka hung hnai ta, Christmas sermon ṭan naw ei ta. Khang khan. Chu a nih, ei ta ding harsatna tuoka eini khawma, ama anga harsatna rinumna tuorpui dinga Lalpan a mi thlanghai. Harsatna po po hlak tuor ding ei nei ta, a mi tuor pek vong ta, cross-a. Chutaka chun tuorpui dingin Lalpan a mi thlang a. An hawina khawm tuor, lawmpui dingin, a rinumna khawm rinum tuorpui dingin, Lalpan Krista sipaihai hi a mi dinhai, a mi thlanghai ei nih. Chanchin Ṭha Johan bung 15 chang 16, nangni in mi thlang naw a, keini ei thlang naw hi. Suol tuipuia pil ta hnunghai, tlingna reng le felna reng nei ta lohai. Nangni in mi thlang naw a, kei ka thlang lem cheu a, va ra ding le in ra um zing ding ka ruot bawk cheu a nih. Lalpan a mi thlangna, Krista sipaihai mi thlangna hi a lo ṭha e. Nuom thlangna mi thlang el le. COVID-19 khawm do thei dingin, tuor thiem thei dingin, cancer natna khawm tuor thiem thei dingin, insung harsatna le thei leia, ei mani ei buoi chang um chuonghai khawm chu Lalpa hre zingin Lalpa le tuor thei dingin, chu ding chun Lalpan a mi thlang a. A chu ni Krista sipaihai ni chu, a ringtuhai. Chu a ni leiin, COVID-19 a mi tuom buoi ta, a mi chim buoi ta. COVID-19 ei do ta char char ta Christian hai. Suolhai do ta naw chu te, i un char ta. Suol do ding pa ta kha, do dan thei pa Setan ta kha do ta lovin, COVID-19 ei do ta mur mur ta, ei sawrkar le Synod tieng ei hotuhai, ei zo. A ṭha. Ei do naw ding hmang chu. Amiruokchu ei do ding tak chu suol kha a nih ti hi. Hebrai ziek ei hmu, suol dovin thisen suok khawpin in la ṭhang naw a, a ti a. Suol kha do ei ta, COVID khawm ei do ding a nih, ei hotuhai, khawtlang roreltuhai le sawrkar roreltuhai thu chu ei zawm a ngai. Amiruokchu khalai zing COVID-19 do, COVID-19 de a suol lamin, ei lo tu ve ta kha te, ei lo hung tawl ve ta kha te, awlsam ve bawk a. Ei hang naw pha ta. Bible tiem ei taima ta naw a, ei hla sak khawm mani a, ei pei ta naw. Ṭawngṭai khawm ei pei ta naw. Ei chau ta em em a, ei khawtlang khawm. A Mizoram pumpui ti ei ti. A ṭawlin ei ṭawl ngawi ngawi ta. Hringna tieng pang a um ta naw nih. Chu a ni leiin tun vawizana kha hun ṭhangna thar ei ta, eini Saipum Zone Ministry-a khawma thei tawpin kohranhai sukhratu a ṭhang theina ti hi vawizan ka hriet sa nuom a. Zone Ministry Saipum, ei ṭhalai hunghai na hi, ei Masi Sangadi tieng ei hotu, Pu Zawa khawm ma mi hrietpui sien la. Nasa takin Krista sipai ṭha ei nina, Krista sipai ṭha dinga mi thlang. Kei a tieng panga chu ṭhatna reng ka nei naw, felna reng ka nei naw. Amiruokchu Krista sipai ṭha dinga a mi dit vena a ropui chu te. Chu a ni leiin nasa takin thei tawpin hma hang la ṭan inla ti hi ei hang nuom a. Chun, khawvela insungin chu harsatna tam tak chu tu nei hma pa ka ni ti kha, nakin ei hril suk ta. Hi neka harsatna tam dang khawm tuok ei ta. Annawleh thil dang dang a hrisel nawna khawm tuok ei ti, ei hril thei naw. Khanghai po po kha ei ta vawng a nih Krista sipaihai chu. Ei harsa em em a nih. Natna khawm ei ta na, thina khawm ei ta na, hrisel nawna khawm ei ta na. Thil dang dang, mi dem sietna le mihai mi rel sietna khawm ei ta, thawk chu lai mi nui vara mihai. welcome ṭha taka, hlim taka, a chu ni Krista hmel chu. Eini a Krista sipai ei ni si chun eini a Krista hmel an lang ding a nih. Tlang sipa khawm chu thup hmang thei naw, Chanchin Ṭha Mathai ziek ei hmu. Tlang sipa khawm eini ei ni rawi. Krista sipai an langsar ding, an inthup hmang ngai naw. Mihai ta dinga damna, mihai ta dinga mawina, ban zawi tahai le khup zawi tahai ta ding khawma damna, mi hrisel nawhai ta ding khawma damna. Hrisel hi a poimaw em a nih ti hi vawizan Krista sipai ṭha ei ni ding chun, nun tam tak ei nei theina ding chun hriselna a poimaw a. Chanchin Ṭha Mathai bung 9 chang 12 tieng chun, chun Isu chuong chu a hriet phing leh a ti a. Mi hriselhai chun doctor an ngai naw a, mi bawrsawmhai lemin doctor an ngai a nih ti. Hi khawvel taksa damna ngawr ngawr tieng panga mi thlur pek naw, hi lai Chanchin Ṭha Mathai ziek hi. Thlarau damna a poimaw ni chu ti. Thlarau damna, Krista sipai ei ni ta si, thlarau damna famkim tam te ei suk ngai. Thina hin chu a mi lem vawng ding a ni si a, ringtuhai. Hi thina chu pumpel ding ei ni naw. Pastor hai, reverend hai, a dutu khawma, kohran upa khawma thina chu pumpel naw ding a na. Thi ding ṭheu ei ni a. Chutaka ei thi hun, hi khawvel ei khuolinzinna ei thaw tawp ni a. Hlim taka Lalpan a mi lo welcome thei ding. Krista sipai ka thlang pa kha iem a chang ta a maw, tina tieng pang zawna um pal a ti ti hi ṭi um a. Ei dam sung tawi te hin nun tam tak nei a, ringum taka Isu Krista sipai ṭha ka nih ti hre a, a rawng ei bawl a, a hnung ei zui pei theina dingin Lalpan a thu tak ei chan seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Amen. Ha, ei kun ta khan, hun tawp chen ti ni? Tawp. Ni nge. Thu pakhat. Hi, ne, joint military. Nunghak ei sila zak ding ei hmu khat khan. A ṭha ka ti khawp el a, thu vang en vang vang a, a hming khawm kha. Fellowship, worship ti hai kha ang lang khan. Lo ṭha khawp el a, kha ta. A hi, thurawn hi ṭhuoituhai vawngin na, vawizan hai. Ei, a thei hram chu. Kohran tina Saibung khuo sunga ei kohran upahai hi hang ruot thei unla ka va ti deu ka ta. Rem in mi ti tu chun. Ei Salvation tienga hang hi Pu Dawngahai le thil mi dang dang khawm hril thei deu, hril thei Pathien thua inpawl tlangna kha. ICI hawng ni sien la, press-a hawng, EPCI hawng koi chau hril naw a, ṭha ti chun. Khang khan hun hang hmang inla, ei chang hmasawn pha awm deu ti hai ngaituona ka nei a. A chu lai chu ka lai hril a ni e. Le, hi, ei khawm, ei hang ṭin tieng hang hnai tum ei ta. Hla sak khawm ei thei chuong naw a. Le, ei rei lo ngi rei ta, malsawm nei, benediction. Ei hun, ei suk tawk ding a nih. A mawina po po sawr ka nga. Krista sipai dinga mi thlangtu van pasalṭha beramte kuoma chun ropuinahai, chawimawinahai inkhumtirin um sien la. Amen. Eini vawizana Joint Fellowship Worship Service hmangtuhai, Krista sipai ei nina sukthar nawka nun tam tak ei nei theina dingin le ringum taka hripui inlengna kar khawm ni sien la, beidong le harsatna tam tak kar khawm ni sien la, ringum taka Krista sipai ṭha ei nina hre zinga, a hnung ei zuia a rawng ringum taka ei bawl pei theina dingin ei Pa Pathien hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna, kei ṭhuoina ditum tak chu ei renga chunga sukpungin hung um pei raw se. Amen. Amen. Ei hmang zo.